saluhuna mangboro nami na poro nami pinoparni na poro nami naung saur matuaon bison hami sian hula-hula muna saluhuna Kesue dohot di panggoro muna hula-hula si jalo si majukot di bagasa pertikianon mola petung na pado-pado bakkeni iboto namion iboto nami mangulahi maon marhitehon dia katutur ni akan aparjoloi tumlas dorohan nami mamerek kamuna saluhurna pinopar ni naporo namion kuberek kami rinting doha muna jala dosdo tahi dohot pikiran muna dina mangulahon manang nana pasauton ditarsingot partua ni iboto namion tu para dia na parsatok kinani anggia mamarhita dia katangiang ni situan natoro lumobi matangiang ni hula-hula muna mulai siang pertakok ni mata nyari mungatumbok di caloha muna marhita dia katangiang dohot dia kaparhita di tangiang marhita ulos sitoro rabu asima tuturohan ni Tuhan laos di pasorang madihamuna hadameon lumobi mapasu-pasu mono tungarok kamu nada di bagasan na hurang sehat marhita di ulaon nalaho patuaton na boro namion tanggal basya pamatang muna dia kapasahiton teutang dihilalaha muna mono tungarong dia kana hurang gabe tasigot dia kahajol maon gabe may marhite dia ka jama-jama ni Tuhan di jama Tuhan ma dia kaparbuay di perbortian ni boru nami marhite dia katutur dia kanamar nabar taropo laosongan ido kamang boru dilas di roha nami mamerek kamuna pinopar ni namporo namion rodo hami hula-hula muna saluhuna na ginora muna nakaningan lumobi ma siang hami marga sinaga dohot marga sinaga na siang kota siatar rodo hami dinalaho pasahaton songo perhitian di tangyang nami ima marhite ulos sitorok rabu dohot ulos nagajang amang boru mono hasahatan niang non nyanung atakas kuwoto hami jalan nunga hutan dahami dia kaburu nami woto nami alai bolo dinalaho pasahaton non tidak rohanami hamuman non namar surui nalaho mangalapi asahu pasahatame ulang gabe apean non tuna sofas diaka di rohamuna songani non dinaporu nami naun sarumatua di bagasa pertikian non unggajang ma umur ni hamuna pinoparna nau poso songani majos sidohonon nami tuhamuna saluhuna mangboru nami naporu nami pinopar ni iboto nami naung saur matuaon boha di hamuna para nami sadahata mahita songani ma danggo di papenan dang pola pawamun ngabete sada ma songani dora akamang boru nang di dosun ni tahita marhitehot dia ka partonggora jaon nungatung takas hutangi hami di pangiduang muna sada do anggona laho si pasahaton nami gamang pasu tu dia na pemonaon segiat ma tu hatta na pasaton itu nasida suak songoni ulos nagajang ulos terok rabu segiat ma tu gajang na umur di paramon suak songoni ti terok ma pinok parato ari barsogun di selani akara nami mono tung ji pogun ala manope hami nalaw manop manop bahamuna radi mahamuna jalalas marhamuna di si raja nami ima hata siak kami baik kamu na jol lagu na pastusi Bakawan.
namion lam tuha gabion nung atung takasamuna huberek kami marsi paololoan asa sahat masolu sahat may tuwot tiana nung asahat di patupahamuna ulaw di perdua ni naboru namion horas may hita saluhut horas tupang gabean sokoni mamang boru ngawe husip kulihami oleh ada mari Tuhan amang namalo nami asa tinaho mamuel tio binay matupanuhatan baik mamang dihabisi tio-tio nas padomu may itong hasahatan obar di gokodo jojo muna di hami didikyom matahe nung di patupahamu adat parsor mau daun di otonamion mulai ati mari tuhata macai las doroha di para jongjong muna didikion saya martinangi marminigi matutu amata nomor 2 di bata ditangi oma dohot elek-elek ngami tami yang ngami saya di sahapon itu hamuna sudena peparan ni itu ano asa saya dapotan akap babagana lomak kamu tujuluan narion pas saut ko ni mata nomor 2 di bata jala sudi kamu teh tong si kacang umur di pasu-pasu Tuhan tujuluan narion dia manggoruk kuat dia manggoruk songoni ditangi tuam mata yang ngami di salai mah ngami teh lau mangelek tu mata nomor 2 di bata sudi pasu-pasu naso haguaran hami naso guaran sudi mana makolong yang masai radi du ya teh radi du lai di juluna dia rupan di bata alani nanga wala gacang bedo horonna sai dileo tua madu tu akasilas ni roha tujuluan nyari ona sa dohonom ma songono dokin situ atua asatiu ai di sumur gajang ai di botar asa sudah mahamu poparan ni tono itu namion si gajang umur jala si torok pinopa asa balitang mabagadi tumudalon si taruhan nunga takaswida hami hamu masih paulu alo jala horas mahamu jala gabiya tujuluan naryo dari taningot tu si patu paon di tangan nami akalay akay itu ulos na gajang ulos torok rabu masih dohoron nami dalam nita perhatian nita yang kami mon tutuhata unang mereka umum sian nilai ni uloson perhatian nita yang kami mah asa mangulosi daging mumon ninggalin nyari mangalinggomi pamatang mumon dios nyari ati akalagay lain bahasa gajak tutu berita gabe gajang berita horas tujuluan ya reonis pasauton ya tata nomor 2 di mata Tuhan alani ba pasaton nami mau ulos Tuhan non bahasa ini tangi nama nomor 2 di batama diului ma pangiduan nami alana bahurang malo dah oleh kuali
pinasaha muna tutu hata nauli hata pasu-pasu tu dia anak pemunaon di selani sei sapot tu hatta itu nasida asa tabe pasu dan yang dari bersulut suak songoni na pinasa muna ulos rapu dot ulos nagajang sehingga matutu mengulos ibadah mengulos itu dingoni situ gajang nomorna paparamon tutorok na pinok parna di selani raja nami tulang raja di tulang molo tu dia lama nope na kemudian lama nope nagawi alopan nami hamu dari ngot disomba di humami lasmaro hamuna raja nami songoni dokon dua malor nami dasuko buru so sangkut balia dak sudah tuhum nak siberon nami na susedia katulang dijarani Radhi Muhammad Jalwat tulang lasmaro ibadah lasmaro diamu permusik kami asa di susuk kami jo tulang nami obat kamu jo lagi rangi-rangi jo bek kamu jo napasi bek kamu So ini mah nang permusik kami. Dari simulan nami mah tortor namion. Tinahu multiu binain tupanuatan. May majo di kami godak si tio laos pada udamang may tuhasahatan.
parang nagaluto. Oras na to sitio ko, parang dito hari sa Hordoy. Sitio ko, parang dito hari sa Hordoy. Nagumutan pa yung karawian, parang pusang dolog tuturuan, parang asino hanameo, parang dito hari sa Hordoy. Sa iingat parang dito ako, malibang ari marang pergi ke lomongmu, dan jadi kang gumero hamu, Tuhari na punang ngolumi, Molo masak ka parang kilo, Molo sondo parang hagaluto, Molo sala na to sitio ko, parang ni Tuhari sa Hordoy.
surgoi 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 dangadong nasiayan bisi pamalok sanok sa hatusi tuwingan na sairing dani at nando bumaaw dohoti kung malas ni rohang turisi surgoi surgoi dangadong nasiayan bisi surgoi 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 dangadong nasiayan bisi Jadi di harororami sonari sian kantor DPC Tapanuli Utara melalui ladang boyo hadir Pak Bupati Tamanang na Ibu. Jadi mewakili mahami dison soksoni sian PAC si borong-borong rap dohot ranting ketua ranting si tabo-tabo salam sian Ibu Bupati dohot Pak Bupati. Jadi di Hamidison di Haroronami naturut dengan berduka cita di naborhak na tuadaton mendapat Tuhan na sayang dia tujolonarian di hamu sudah katulaku opuku dia kapino parma dapat akka ulaon na dingkan tujolonarion oras jala gabe jala dapat ma akka cita-cita ni akka pinoparmuna saluhutna meletupe songonian non adong do saotik gedangna na dipasahat ni kepengurusan DPC manang na PAC si borong-borong do ranting adong manon pasahatan nami melalui ketua ranting otik godang las maruhata saluhna butimba di hatau ditambah itulah dimana wahat na dua-duatan marunong dua biju magudang beri pasu-pasu di jalur dua-dua di budian di dua-dua sudah kamu pemparan hubingin aking hampir 500 kamu pemparan di dalam dotai na otik tupe marunong badai na kulit 2005 jadi di budian ni inok tahun gabe si lutonot tong mahamu amang inang dijuluk si harung buang mahamu di tonga-tonga si pai mau mahamu di budi sada marohamu na terhatok ma dilihat hatta tuhamu aka abul-abul dapat aka pacari yang mahamu di budian ni inok tahun langsungnya kapahopuna dohot aka peparan na lain na naing mangulahon akasulona kami sian pribadi keluarga Opu Alasan Bupati Tapanuli Utara turut marhabut miroha di parpoha di Inok
mulai ate padi tasalukna sehat mahamu amangat non mangulahon sude ulanon satuna sidung pasidung murah hari-hari letot soni majobo sianau dia renauli di bulan naning ganon rodo kami atas nama rombongan ni Bupati Tapanuli Utara Piacedot DPC Nasiasi Borong-Borong saksongoni ranting narong di Sitawatabon Raja nami Raja ni Haduli maka Haduli dulu kami Tuhanmu atas nama kami parang di Puta Pujung Borong mulai temari Tuhan mulai temari hidayah salhutna biarin nauli di bulan naning ganon dohonon nami matuhamu songon hatani nado Tuhan amat dong palinta matok pagabi tulu dalo sitaruan aritar tung gabi ngolo takas dohita masih paloloan matutu asa bicara may habol takan di mata diari hasudutan may habol takan di bulan tuduluan neron setubuan anak namatay mahamu do boru na boy pangalualuan matutu asa saat masulu saat tubatian nungga saat hata nauli hata pasu hubasat tami tuhamu bunan hizudon se sahat meta saur jalagabian raja nami raja ni bunan suhud molotukpe adong siluan di tangan nami tidak dua dah sudah puluh sesako palia tuk susadia pe si benan di tangan raja nami lasmarohamuna bunan hizud nami budiman ditutu di permuting ini tutu nami diselani sudah cita-cita ni rohamuna manang rohani ibu satiga do sudah na membawa PDP Tuhan ma nama dongani saya di pamonan Tuhan ma jala ana sida kapan rohatta di patulus Tuhan ma amin mahata sia kami holan hata mulate ma pasar nam Tuhan na hora semeta salutna ultima maulate ma Tuhan di Tuhan ganu ariau di togu-togu jala sai di pergogohian ai hombar tu lomo di rohana do di lehot Tuhan di Tuhan Roma sorin arselas di roha haposea tu di pada ganut tiki Tuhan raponau jalasai di pasu-pasuan sai di togu amolo madabu talumu sujala monanga ai pargogona sohatu dosa debataku salelek naik satu bintang bulan kamu mah kalau masih banyak kita ada Tuakana bojok rohai Mangale hodame dohot tuan Tuakana bojok rohai Disudi horong ni hula-hula nami sakit yang sa Toru
tung mau lihat di gudang mak di pasah rohanami di sude dengan bahasa uli bahasa nabi nasahakmu mulai sian na mounting o pengguru namion saat tu bagasa partikianon diliok kamu akka gugumu diliok kamu akka tikimuna angkiak masuk menakatang yang munay amang raja amang ula-ula nami angkiak di sude pinoperi do pungon dihami sa luhukna saya dapat akka asa daun neroha dapat las neroha dapat akka pasu-pasu nauli hamisian tuhata somondaka tangyang muna amang raja nami di sude pabayanam muna nauli na denggan nang tuhami tang nadong hata sidonon nami daholan hata mauliate tuhata ma nama masu-masu kita saluh na terlumubi hamuna amang raja do inang sori pada di sude hata akapasu hata nauli poda nauli nabi nasa muna tuhami sondokon ni na tua-tua mga donon nami ay marjulak-julak siap batu julak-julak na itu wait tu tahu-tahu sudi hata nauli hata nadenggan hata pasu nabi nasa muna tuhami di perbonding ni opung namion wapuhami may martongan ni jabu kau lihat di mati Raja inang suribada mula te budang ma di pasah rohanami dia ke partikianon ala dia kamu do akatiki menargai Roma Amerikami ima peparren ni deinangon ima na ibicalo ibut tuata deinangon anggia majadi partoa pun deinangon di dompuma jadi budang akka nauli na denggani akka hata na ipasahakmu Tuhan agyak matutu martinang yamat kadebata di saat pemain tu akka hari pinopara akka tamyang munay amang binang saya dicalo to pinami may saya martinang yamat kadebata di saat pemain dilihat marihami akka gogo akka gajang yumu dilihat akka dami nasa Tuhani mardame hami sa keluarga mga lugaw mulu ni si Kanupare amang akaburju munay taktar balos nami sa mga mataribatama salamu sikap ni si paggadak songonor kondo de tua malro harbangan dalat tuta palatu dalat tujam hada akanauli na rin ni pasakmu izalohami martongan ijam Juma ni 10 pitu na tu juma ni 10 hata kanauli akka apulapu na pasakmu tuhami di apuhami may martongan ijam sa isolu min na sa pagputian tigaras nuka sa piulanon saya amat tali batama na pasauton butima asa manoktor rami ama Badang makodang mula-mula, kodang liat, dohok godang pangapon, badang ma nadingganay.
Kiboto nami Optimus Ramos Majului nauli nadinggan apala di batik yanon roro kami sian lunggu sada dongammo sa bunguan itungatungan ni hurian itu hatay alani ito kaksongan ng bereni benson molot sosadia be ndabuy tarpatuba buat tay sama foto kita itu mangga sadia pangkaran narikot tuaka tumata plasma rohani itu ate hidup na dua si titik masyopra pulang-pulang pangarahog na tuksong dia bananaw pasang kami sa ibudang matuhamu pinasuna buti man Huriata totong doa-doa sosial diakonia tapata Huriata lala otik sosadia bianon sama sikat ni sipiriton di tuhatta de batama na mangguhi pasu-pasuna asa donon nai masong ni rumpasan kita sidul-dulu kiri asa firma poki bahul-bahul mapatalongan firma tondin saluhut na musa duduk bolon tung dulu di rumah nang patamotan babutima akarate nami Tahu tima ulot. Tauduti ulotah parjulu hita marete sian nomor 724 ayat sada tabatul. Lasta Deoma. Kristus dohok guarni tot di perbadia amin idok Tuhan Yesus au doha heheon dohot hanguduan na mangulu do ganuk na porsea diau atik pe mate ibana jaladang mate be ibana rodi saleleng-lelengna amin martang yang mahita ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asadapotan hati goran dohot hangudua kami asimaroham dihami saya jari jala apuli mahami asa unang madili hami ala naung dijuho dongan namion opu marhonong berupa jetanon patuguma hapor siyaw nami jala pabenget marohanami makirim di hanguluas sogot asa unang mga dumi hami songo si pelebegu naso marpakirimoni saitaiti marohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar sigatung tuhodo hami sahat rodi hasusudani bohal nami amin marete. Na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin hita tu inganan paradianan parsatok kinani tersurat di buku Parjamita 12 ayat 6 Tuhon songonoma idok hatani tu hatta jala mulak orbuki tutano
pabuatan na hian alai anggoto di mulak tu debata na punasa hian ido sahatna dihamuna na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhan Yesus di umur 87 tahun waktu markonong boruon dilehot debata do gajang nyumur obar tu partikiata sisonari jala dung dilehot debata gajang nyumur debata do namarorot hosa ni hita jolma to di hita jolma ai Tuhan ido namanapay dimulanai ditoppa debata jolmai tumiru rupana tudus tu pangalakona jala dibait do jolmai sian orbuk ngitanoi asa mangulu jolmaon dungi dio pucom maho sahangubuan asa martot di namangulu ibana jala jolmai dakolang siat tano alai do hoddo siat debata jolmai dakolang nabui tabereng alai bui do doho nasu bui tabereng ai nasiat debata dang bui berengoni nasutari dadui warna mahosa jala molutupe tabereng tiki ngoluna ya iya bui mangulu jolma alai yang boho sadang bui berengotai todi dang bui berengota alai martot di do jolmai jala todi oddo na totong laho marhaposan setia tu debata alai dung madeu jolmai tu bagasa dosa dungi mabiar maibana madeu jolmai tu bagasa dosa dungi todina matema ala niaha didok didiki sadari dilausi debata patikni debata namate maibana jala namate maibana namar lapata dau mai siap debata jala dangbe iba namar saur dohot debata alai ro Tuhani saya totong do mangaju tujol mai dijudo warna dijudo ibana nape mabiar ala ni dosai dung dijudo debata dungi dihaholongi debata ma dibaima totong boha asa unang mabiar boha asa unang maila boha asa totong jonok tu debata jolmai jala marhiti do nappe songoni sai dipakulingi debata jolmaun diju debata guarna alai selam madeu do jolmai siat debata nah naholongan didok nakaling muse alai yang goto di mulak tu debata napuna sahian mulak tu debata adung do na jolo di habatahon madok yang go jolma ima daging mulak tutano hosa tua logo todi medang-medang alai rohatan itu hatta apala di obaso dungga be kristek kita didok yang go todi mulak tu debata napuna sahian debata do napuna todita hidup benar dengan marede akan aporsiai di bagasan perdalanan ni parmulona Yesus ngoluni todiku hodo haporusaki gok diho nama diriku rodinasa lakaki amin martangnya jala huau kami hu haporsiai hami mai hatam nabadia nama dok yang go jolmai mulak doi tutano pabuatan nahian alai yang go todi mulak doi tu debata napuna sahian dah haporsiau nami do manugi kami lam jonok tuho ali Tuhan dah haporsiau nami do di bagasa tot dinami marulupuluk ala nunga hujakok kami Yesus si palua tot dinami di baheni ngulu si songoni ali Tuhan suat kemai tu pinopar ni inanami nang jumurumut dingon asa totong nasida masih haholongan totong nasida mangulahon akka ulaun nadinggani aido lomon niroham jala paingot tami saluhutna yang go daging nami nagaleon nadirura partangisanon nalahosal pudui jala mulak dui gabetano alai yang gotot dinami mulak do tuho ade debata ai hodo napuna tot dinami dibaheni dina hudok kami tuho mauliate dina hupa puji-puji kami ho ali Tuhan ramoti jala papirma tot dinami mengadopi dalan si dalanan nami asang giat marhaujuman akalakanami tuinganan na pinaradem ima di surgo hasonangan dangadong desiayot disi jala
na mamuji totong nanisi ima nagok todi perbadia tokinay pataronay nama inanamion tuinganan paradianan para sa tokinani dibahini ramoti ulam nami alay Tuhan say padaw siap kami akatahini sibolis parjahati asa dinggan ulam nami mamuka saha rodi na paujukon jala mauliate madiho alay Tuhan hono na punalangit dohot tano lehot dihami arin na dinggani say lehon arin na tiur alay Tuhan tangyam nami duit wanupamu saya si maroham midahami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Tuhan si panguduhami. Amin. Laut tadi Homa. Ini inata na ita hulungun na graduate marputar mahamu jala muladong dope situat natorop mamereng parpudi bangkeni inata nang jumur matingon dilar mapartikian jala bersiap-siap ma boru asa tabuan tutudian Diramoti Tuhan debatama hola huruar doho lahu bongot olah nyonro di saliling na amin ditutup na las mareti Barek dihita siar nomor 195 ayat 1 sampai 10 dan sah rodi 12 Laut nanti Homa Pelan. Ulang. Rapak paturuton. Pelan. Oke. Sini. Oke, Berjo. Angkat tali.
non. Mari dihita siya nomor 200 so baklusada ayat 5. Uno pide susau di silau tete oma. Uno pide susau di si inorone mudamu asa tarsurago arhi di si Panjaitan siatano do permulaan ni dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debata namano paho doho Tuhan Yesus Kristus napadua hoko siat dosa doho todi perbadia nama joho Tuhan uluan nasora suda ima na mangaramoti orbuk ni bakem pai maro ari parpudi. Amen. Martua do akan amate marhite-hite Tuhani olak nion olo ninna todi asa maradian nasida sian aka ulauna aina mangihut tu nasida do aka naniula nasida be. Amen. Martang yang mahisa ali Tuhan debata amanami nadi Banua Gijang hodo napuna hami rodi suding ulunami sailehom mahiras niroha di hami asa marlas niroha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tutangamu matod dinami dohod daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami sailehot todimi manugunugu kami asa diramoti kami molo hubulu cami rurani linggoman ni hamateani asi maroham sai pamasuk mahami sogot Tuhan sonangan na sudenggani. Amin. Maret dehita. Maret dehita sian nomor 'Ni Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama doho parsauran nito di perbadia ima nama tungani hamu saluhut di bagasa tikyon saha rodi saleleng ni lelengna. Amen. Amen. Maret de Mahita langsung ditutup kemudian. Maret dehita nomor 200 Sapuntia 2 tabatul. Oh, angino tondo. Rasa dia, Mas.